ngorok itu berarti juga ada gangguan kah atau itu memang gen atau bagaimana, Pak Dok? Nah, kalau mengorok ini kan Iya. sebenarnya intinya adalah adanya gangguan saluran yang disebabkan oleh organ-organ tertentu yang memang mengalami gangguan. Gangguan berarti. Gangguan. Ada Intinya sebenarnya ada gangguan. gangguan Oke. karena ngorok itu sebenarnya juga agak berbahaya karena biasanya kita sebut itu kalau istilah kerennya itu OSAS. Nah, itu kalau ngorok itu nantinya kalau semakin berat dia bisa menyebabkan kondisi kita itu henti napas. Waduh. Jadi misalnya pada saat tidur, kadang ada orang tertentu yang tidur itu dia kayak tidak napas, henti napasnya. Yang ngorok-ngorok itu. Kadang ada yang seperti Kadang itu. yang pas dia ngorok. Nah, dia diam. Cekat begitu motor Ya, kalau bilang. Betul. Nah, tahu-tahu tiba-tiba dia mulai kayak kaget. Itu. Itu yang berbahaya. Waduh. Justru karena Halo Bapak Mama, saudara semua, ketemu lagi di Pasiar Oto. gas jangan rem. Gas jangan rem, luar biasa sekali, semangat sekali, Pak Dok. Semangat. Oke, hari ini Bapak Mama, saudara semua senang sekali di hari Minggu yang ya mendung-mendung tapi tetap panas ini. Hot. Tetap hot. Kalau bukan hot, bukan Kupang City. Oke, beta ditemani oleh Dr. Michael Damanik, spesialis THT, BKL lagi di belakangnya. Kalau THT beta tahu, tapi BKL ini saya tidak tahu sama sekali itu apa. Beliau adalah dokter spesialis THT pada Rumah Sakit Mamami Kupang. Sebelum kita lanjut videonya, jangan lupa bantu subscribe, tekan tombol subscribe supaya kita semakin semangat, dan itu adalah bentuk dukungan Bapak Mampu saudara semua untuk Pasti. konten kreator lokal. Setuju. Kalau bukan kita yang saling baku dukung, mau sama asik. Apa kabar nih Pak Dok? Luar biasa. Semangat. Biasa, semangat sekali ya. Kita langsung saja ya Pak Dok ya? Pasti. Siap. Memang dokter spesialis THT ini memang salah satu dokter spesialis yang bisa dibilang langka ya di Kota Kupang ya. Mungkin ada 8 kah atau berapa banyak? Jadi memang untuk dokter THT sendiri kita masih belum banyak, baik di Kupang maupun di NTT-nya sendiri. Bahkan untuk hitungan Indonesia pun sebenarnya masih banyak yang jumlahnya lebih banyak daripada THT. Jadi memang kalau di Kupang sementara ini kita total 8, dan saya yang paling kecil, yang paling baru masuk juga. Paling muda. Muda air-air. Lalu ada kalau totalnya kurang lebih sekitar 15 untuk NTT. Namun total memang NTT 15. Jadi memang masih belum semua kabupaten itu punya dokter THT. Bahkan di Pulau Timur saja belum semua kabupaten itu belum ada dia punya THT. Bahaya juga. Jadi mungkin di kabupaten yang tidak ada dia mesti ke kabupaten lain baru bisa dilayani. Betul sekali. Sangat disayangkan ya. Memang ini. Tapi kabar baiknya memang meskipun dokter THT tadi yang dok sudah bilang sedikit, tapi kemarin waktu main-main ke Mamami memang kita lihat alat-alatnya cukup lengkap dan teknologi terkini luar biasa sekali. Itu habis berapa? Pak Doko beta pasti babunyi ngeri itu. Adalah. Tidak mau sebut berarti cari sendiri di Google. Oke Pak Dok, waktu itu
kita flashback sedikit ya Pak Dok. Siap. Waktu itu kenapa Pak Dok memilih mengambil spesialis THT ini Pak Dok? Saya mengambil spesialis THT itu jujur memang karena waktu itu kan saya memang sudah dari kecil di Kupang ya, kayak walaupun bukan asli Kupang tapi Lahir sudah, besar di Kupang Pak Dok? bukan. Saya lahirnya di Bandung. Bahkan tinggalnya pindah-pindah. Memang mengikuti orang tua. Iya. Jadi sebenarnya sudah dari SD sudah tinggal di Kupang. Nah, setelah menjalani masuk sekolah, masuk kedokteran juga, Ya. akhirnya saya lihat bahwa kayak kasus THT ini sebenarnya banyak. Kejadiannya itu banyak dan dia menyerang ini kan ada dari anak kecil, bahkan dari bayi saja sudah ada yang mengalami gangguan THT hingga sebenarnya yang sudah tua sekali, yang memang sudah kakek nenek seperti itu. Sedangkan dulu pada saat zaman itu dokter THT di Kupang ini mungkin hanya 2 kayaknya. Sekarang sangat sedikit, hanya sangat 8, sedikit. Ya. apalagi Sedangkan kasusnya begitu banyak. Nah, ini kan berarti kan ya jumlah kebutuhan antara jumlah pasien dengan jumlah dokternya kan sangat tidak seimbang. Makanya saya rasa ya langkah baiknya mungkin kita bisa masuk ke sana dan bisa membantu masyarakat juga ya Kak ya. Memang berarti cita-cita dari kecil sudah jadi dokter kan? Ya kalau jadi dokter pasti ya. Memang ada sih ya? cita-cita lain tapi ya seiring berjalannya waktu memang lebih mengarah kepada kedokteran. Ya. Pikir mau jadi penyanyi. Nah, jadi Karena kayak beta Tommy lihat berarti ini. ya. Jadi kayak Tommy. Iya betul kan tidak menutup kemungkinan. Beta lihat kan di Instagramnya Pak Dok juga sering hobi apa menyanyi kan Pak Dok? Penyanyi kelas rumah saja ini. Nah ini saya tidak percaya nih kalau. Oke siap Pak Dok. Oh jadi itu ya motivasinya kalau memang dokter THT di Kota Kupang sendiri khususnya kurang ya Pak Dok. Sangat kurang. Itu di zaman dulu itu sangat kurang dan bahkan ternyata sampai saat ini pun memang masih belum ada gitu. Kayak kita bicara di Pulau Timur saja, kabupaten itu kayak Soe itu belum ada. Berarti apa ya minatnya sendiri seorang dokter ambil spesialis THT juga berarti kurang juga ya Pak Dok ya? Memang kan kalau peminatan ini kan masing-masing Ya, pasti punya pemikirannya ya kayak. Cuman kalau menurut saya kalau kita kembalikan kepada kebutuhan masyarakatnya, disitulah baru kita tahu bahwa memang ya dokter THT ini salah satu pilihan yang menurut saya cukup tepat sih menurut saya. Ya karena kasusnya sebenarnya banyak tapi ternyata masyarakat sendiri pun belum aware atau belum sadar bahwa dokter THT itu sebenarnya periksanya ini banyak yang diperiksa begitu. Jadi kadang kan mungkin masyarakat juga bingung THT ini apa. Nah itu dia penyakit apa yang dianjurkan kita seharusnya ke THT ini. Jadi sebenarnya THT itu kan singkatan nggak ya karena saking panjangnya dia itu jadi disingkat menjadi telinga, hidung, tenggorok. Kalau yang terbaru ini kami tambah dengan BKL. BKL itu tadi apa tuh? Bedah kepala leher. Jadi sebenarnya gangguan-gangguan yang berada di telinga, hidung, tenggorok, bedah di bagian kepala ini sampai leher itu sebenarnya THT bisa mengerjakan. Jadi bukan hanya sekedar yang pilek-pilek atau mungkin yang telinganya bermasalah, tapi yang gangguan menelan juga itu THT juga tahu bagiannya THT. Berarti amandel itu apa Dok? Amandel ataupun ada seperti abses kita bilang atau nanah yang ada di bagian leher dalam itu juga bagiannya THT. Dan itu juga kadang gangguan suara, misalnya yang suaranya serak seperti itu. Itu sebenarnya kita bisa bagian THT itu bisa melihat sampai dalam dengan menggunakan kamera endoskopi seperti itu. Dan organ-organ lain yang memang di sekitaran kepala lah itu sebenarnya leher ke atas. Ya. Seperti mungkin ada patah juga di daerah hidung ataupun di daerah tulang di daerah pipi itu THT juga sebenarnya sekarang sudah bisa mengerjakan juga. Patah-patah hidung itu. Ya. Orang Kupang tukang baku pukul dong berarti harus. Itu dia. Belum lagi yang pakai naik motor kecelakaan, nah itu betul, kan sering kejadiannya banyak itu ya sebenarnya. Iya. Oke, jadi berarti banyak juga ya. Sebenarnya banyak sekali. Banyak sekali. Dulu kan
pengalaman pribadi itu Pak Dok, paling kalau telinga itu ada sakit karena kita korek telinga agak dalam jadi dia sakit itu baru kita ke THT atau apa ternyata atau sinus. Nah, Ya, sinus itu yang juga. mungkin awamnya kan kalau masyarakat ini sinus, itu baru THT. Ya itu. Tapi Itu dia, sebenarnya betul. kalau misalnya yang lain-lain, maksudnya kayak sakit tenggorokan itu pun itu ranahnya atau bagiannya THT dia bisa Iya. pegang seperti itu. Atau telinga yang paling banyak juga terjadi itu kan sebenarnya keluar nanah dari telinga. Atau kalau istilah kerennya kami sebut OMSK itu atau oma dengan gendang telinganya yang robek. Nah itu kan masyarakat kadang suka tidak langsung membawa itu ke dokternya. Sedangkan kalau tidak ditangani dengan lebih lanjut, efeknya atau komplikasinya itu sebenarnya banyak. Itu juga banyak juga yang diatasi pakai cara-cara tradisional. Nah, ya secara tradisional ini yang itu yang nanti mungkin kita harus bahas itu Pak Dok. Apakah itu memang mitos atau fakta? Iya, Pak Dok. Mungkin sebentar kita akan ajak Pak Dok bahas itu ya, Pak Dok. Oke, tapi selama Pak Dok berpraktek ya di Mamami ya di Kota Kupang lah, dan ada beta lihat kemarin sudah baksos kemana-mana. Ini nanti mau baksos di Semau lagi ini Pak Dok. Permasalahan atau gangguan apa saja yang paling sering lah orang-orang kita ini alami? Ya, jadi kalau kasus-kasus sebenarnya juga kita lihat dari usia ya. Kalau misalnya contoh usia yang sudah tua, istilahnya lansia, memang tidak menutup kemungkinan gangguan itu banyaknya di telinga. Betul. Karena memang sudah mulai ada gangguan pendengaran, sudah mulai kurang mendengar seperti itu. Kalau untuk usia-usia muda, memang kasusnya banyak ini di hidung. Sinus itu ya? Di daerah hidung, dalam artian orang sering pilek. Kadang juga banyak yang ternyata setelah kita periksa awalnya dia tidak merasa ada keluhan, seperti tidak ada keluhan lah. Tapi ternyata pada saat kita periksa itu ternyata bermasalah hidungnya. Karena juga kadang orang kan taunya kalau pilek itu ya ingusnya keluar, harus yang meleleh begitu, meleleh ya kalau orang Kupang bilang. Nah, ternyata bahwa masalah di hidung itu bukan hanya itu. Jadi seperti kayak rasa tersumbat di hidung itu juga sebuah masalah. Atau misalnya ternyata kok saya sering misalnya ada rasa lendir di tenggorokan. Nah itu ternyata sebenarnya itu bisa jadi masalahnya berawal dari hidung itu. Cuman karena tidak terdeteksi atau mungkin masih dalam fase bahwa memang tubuh kita ini berkompensasi lah, atau dia masih bisa beradaptasi dengan kondisi itu, makanya kita menganggap seperti biasa saja. Padahal ternyata sudah ada masalah. Kita kan biasa, pilek biasa lepas saja, paling juga sembuh sendiri. Betul. Minum obat sendiri, nanti paling 3 hari sudah enak. Itu berpeluang untuk menciptakan masalah baru lah. Nah, itu kebiasaan-kebiasaan itu. Sebenarnya juga memang untuk pemberian obat hidung itu memang bisa saja dilakukan atau kita minum obat membaik. Tapi kan masalah di hidung itu kita harus cari tahu kira-kira dari mana ya dia sumber begitu. Apakah mungkin karena alergen atau misalnya kayak debu seperti itu, atau misalnya karena memang kondisi lingkungan. Misalnya contoh di rumah memang ya mungkin ada pelihara hewan yang berbulu, itu kadang kan ada orang yang sensitif akhirnya pilek. Nah, permasalahannya kalau minum obat sendiri kan ya kadang dia sembuh sebentar tapi akan kambuh terus. Nah, ini yang efeknya nanti akan panjang, nanti dia akan panjang. Akan mulai nanti ya akan rasa mulai tersumbat, agak susah untuk bernapas, lalu mulai mungkin tidurnya mengorok, atau mungkin ya sudah beratnya nanti mungkin sinusitis juga, itu bisa. Ngorok itu berarti juga ada gangguan kah, atau itu memang gen atau bagaimana, Pak Dok? Nah, kalau mengorok ini kan sebenarnya intinya adalah adanya gangguan saluran yang disebabkan oleh organ-organ tertentu yang memang mengalami gangguan. Gangguan berarti. Intinya ada gangguan karena kalau logikanya kalau pipanya yang harusnya besarnya untuk bernapas itu normal,
tidak ada yang menutupi, harusnya dia kan baik saja untuk aliran udara dan tidak ada suara yang dihasilkan karena tekanan udaranya. Nah, ternyata banyak sekali faktor kalau orang yang ngorok ini. Nah, bisa dari masalah di hidung, karena mungkin dia punya daging hidung yang di dalam itu besar, itu bisa. Atau mungkin karena memang organ-organ dalam hidungnya bermasalah lah seperti itu. Atau mungkin ternyata pada anak-anak misalnya ada yang disebut dengan kelenjar adenoid. Nah, itu memang kelenjar yang ada di bagian belakang itu yang pada anak-anak memang dia umumnya ada bertumbuh. Dia itu memang seperti termasuk dalam kelenjar KGB kita bilangnya, kelenjar kening seperti itu. Nah, itu dia memang akan berkembang sampai usia sekitar 18 tahun. Nah, itu kadang kalau anak-anak sering pilek, nah itu kadang dia karena mengalami peradangan juga di sana, makanya dia membengkak menutupi saluran yang akhirnya membuat ngorok. Atau juga amandel yang sudah terlalu besar, itu bisa menyebabkan ngorok juga seperti itu. Atau orang-orang yang memang lehernya pendek, itu bisa ada resiko untuk kesana. Atau mungkin yang ya obesitas juga ada. Jadi banyak faktor, multifaktorial sih, makanya orang bisa ngorok ya. Itu bisa diperiksa juga THT. Bisa. Kalau kita kan dengan menggunakan kamera endoskopi, kita lihat dulu bagian hidungnya bagaimana hingga ke bagian yang adenoid yang saya sebutkan tadi. Lalu juga nanti kita lihat amandelnya bagaimana, lehernya bagaimana, lidahnya bagaimana. Karena lidah juga punya peranan penting gitu, untuk menyebabkan ngorok. Berarti bisa disembuhkan berarti ngorok? Bisa. Kalau memang kita lihat penyebabnya seperti apa. Karena memang ngorok itu sebenarnya juga agak berbahaya, karena biasanya kita sebut itu kalau istilah kerennya itu OSAS. Nah, itu kalau ngorok itu nantinya kalau semakin berat dia bisa menyebabkan kondisi kita itu henti napas. Waduh. Jadi misalnya pada saat tidur, kadang ada orang tertentu yang tidur itu dia kayak tidak napas, henti napasnya. Yang ngorok-ngorok itu. Kadang ada yang seperti kadang itu. Yang pas dia ngorok dia diam. Cekat begitu motor kalau bilang. Betul. Nah, tahu-tahu tiba-tiba dia mulai kayak kaget. Itu yang berbahaya. Waduh. Justru karena kan ketika sering mengalami seperti itu kan ada fasenya kita itu asupan oksigennya berkurang ketika berhenti napas itu. Nah, itu yang menyebabkan nantinya kalau sering terus-menerus berjangka panjang efeknya itu ada. Dan dibiarkan berarti, waduh. Itu dia. Ini kayaknya yang sering-sering ngorok dong ya harus periksa dulu. Kalau tidak ada gangguan ya it's okay. Berarti mungkin kalau kecapean padahal kan orang bilang capek dia makanya dia ngorok. Nah, itu dia kan. Jadi kalau hal tersebut itu memang saya bilang kan harus dipastikan dulu apakah memang ngoroknya hanya saat itu atau mungkin lebih berat ketika dia kecapean. Nah, itu beda lagi ceritanya. Tapi kalau yang betul-betul mau capek tidak capek dia ngorok. Nah, itu kayaknya periksa memang sudah. Periksa memang. Aduh. Pasti mahal tuh bodoh. Kalau soal THT ini beberapa kali kayaknya banyak yang agak takut nih ke dokter THT ini. Itu yang sebenarnya saya juga bingung ya. Maksudnya kita juga bingung karena ada gambarannya kayak ke dokter THT itu mahal. Betul. Nah, sekarang kan pertanyaannya begini, kita ini kan sudah di era BPJS. Jadi, semua itu sebenarnya ditanggung oleh BPJS, baik itu diperiksa maupun dilakukan tindakan. Misalnya mau tindakan operasi pun BPJS juga mengcover sebenarnya. Jadi sebenarnya tidak perlu khawatir selama BPJS-nya itu aktif, ada rujukannya, silakan datang ke rumah sakit kita periksa. Dan kita juga maksudnya tidak ada perbedaan Kak. Maksudnya mau BPJS mau umum ya kalau kita periksa dengan endoskopi. Jadi semuanya diberlakukan sama sih. Ya. Jadi bisa pakai BPJS. Bisa. Oke, berarti yang ngorek-ngorok juga bisa. Tapi kan kalau pakai BPJS berarti harus urus rujukannya seperti apa dulu baru di ACC kan Pak Dok. Betul. Memang dengan sistemnya seperti itu ya, tapi maksudnya sangat membantu masyarakat dalam artian akhirnya kan tidak perlu membayar secara umum ya. Siap. Oke. Tapi tenang, ini tahun nanti mungkin ada politisi yang
Itu kita dukung. Cukup berobat gratis, pengobatan gratis. Kita dukung. Oke, oke Pak Dok. Ini mungkin kita langsung masuk saja ke beberapa mitos yang beta sudah coba rangkum nih, Pak Dok. Kebiasaan-kebiasaan di masyarakat. Siap, Pak Dok. Beta menyontek sedikit, siap, Pak Dok. Kalau soalnya lupa. Bahaya. Oke, Pak Dok. Ini kebiasaan atau fakta, mitos-mitos pertama nih, Pak Dok, yang beta rangkum, Pak Dok. Siap. Apakah banyak makan es krim atau minum es? Soalnya tahu ya, es ini kita makan atau minum ini sebenarnya? Ini kita saya juga Kayaknya makan. makan es. Kayaknya makan. Kalau minum kan Minum. air, dia cairan. Kalau esnya sudah mencair baru dia jadi Berarti kalau es Minum. krim kita makan. makan. Tapi kalau es buah, es kelapa, Itu dia. nah itu. Coba yang tahu komen saja. Tolong kasih pendapat. Nih. Oke lah, pokoknya itulah. Pokoknya makan es atau minum es ini bisa menyebabkan amandel, Pak Dok. Nah ini sebenarnya agak bahaya nih. Nanti mama-mama dong so bisa bilang lah anaknya Ini jangan dilarang makan makan es. Jadi sebenarnya Mhm. prinsipnya adalah amandel itu terjadi karena infeksi. Baik Infeksi, itu oke. disebabkan oleh virus, bakteri, Mhm. dan lain-lain. Oke. Infeksinya ini kan bisa dari mana saja masuknya. Mhm. Salah satunya itu adalah melalui makanan yang masuk. Oke. Karena dia kan memang makanan yang masuk ini melalui tenggorokan, Ya. jadi ada amandel di sana. Mhm. Nah, kadang kalau kita mengkonsumsi makanan atau minuman yang tidak bersih sebenarnya, Mhm. itulah yang sebenarnya bisa menyebabkan amandelnya itu, salah satu penyebabnya. Oke. Karena kan istilahnya bakteri atau kumannya itu melalui makanan dan minuman itu. Oke. Jadi sebenarnya kalau mungkin ya esnya itu bersih, sebenarnya juga tidak secara langsung serta merta menyebabkan amandelnya itu sendiri Oh. meradang begitu. Jadi selama kebersihannya dijaga, saya rasa ya amandelnya sih tidak mengalami peradangan. Intinya minuman dingin atau panas tidak pengaruh ya, Pak Dok. Sebenarnya malah kan kalau kita habis operasi amandel itu justru malah kita kan kalau kami sarankan untuk makan es krim. Waduh. Itu es krim. Ya, jadi fungsinya dia kan memang untuk membantu menghentikan perdarahan yang ada setelah pasca operasi itu. Jadi kalau apakah dibilang es krim menyebabkan amandel, sebenarnya tergantung es krim yang mana dulu. Kalau es krimnya yang memang sembarangan, maksudnya es yang dibeli pengolahannya kita tidak tahu seperti apa, itu memang beresiko. Bukan hanya es krim, bahkan semua makanan yang tidak higienis pun ya bisa menyebabkan amandel kita meradang. Oke. Jadi mungkin yang hobi es krim dia punya orang tua bisa buat sendiri jadi terjamin. Nah, itu apanya? Higien apa kok aku itulah. Kebersihannya jangan pakai gaya-gaya bahasa gaul tuh. Kebersihannya terjamin. Betul. Oke. Siap. Oke, Dok. Ini berikut nih, Dok. Apakah ketika terjadi mimisan, Pak Dok, itu bisa diatasi dengan tutup pakai daun sirih tuh orang bilang. Orang sini biasa tuh. Itu kayaknya bukan di sini saja, hampir banyak tempat juga berpikirnya yang sama juga sih, pakai itu daun sirih. Di tempat lain juga begitu. Oh iya. Nah, itu juga sebenarnya bukan karena disumpalnya dengan daun sirih. Sebenarnya prinsipnya itu sudah benar, yaitu menghentikan perdarahan dengan melakukan penekanan di daerah yang mengalami istilahnya perdarahan lah, seperti itu. Jadi itu mau baik dengan menggunakan daun sirih tadi atau dengan menggunakan tisu atau kasa atau kapas dan lain-lain, itu prinsipnya yaitu untuk menekan daerah perdarahan yang terjadi. Cuman kadang kan masalahnya adalah daun sirih ini kita tidak tahu bersih atau kotor. Betul. Yang ada ketika kita anggaplah sudah pas menutup titik perdarahannya untuk melakukan penekanan itu. Tapi malah jangan sampai itu menjadi akses masuk kotoran, kuman.
ke daerah sana yang malah nantinya ya perdarahannya berhenti tapi infeksinya yang jalan. Nah ini kan jadi masalah baru nanti gitu. Jadi memang sebenarnya kebersihan itu paling penting. Kalaupun memang ada mengalami masalah-masalah yang misalnya seperti mimisan tadi, sebenarnya cukup kita bisa, kalau yang secara awamnya itu kita menekan di bagian hidung di depan ini, ditekan saja kurang lebih sekitar ya 10 sampai 15 menit. Tekan sendiri juga sebenarnya. Tekan saja, tapi kepala itu jangan. Nah ini juga sering kejadian. Orang bilang kalau mimisan itu naik kepala. Betul. Supaya darah tidak keluar ke depan. Tapi darahnya keluar ke belakang. Masuk ke dalam. Masuk ke tenggorokan. Nah ini sebenarnya tidak boleh. Jadi kalau mimisan itu kita kalau bisa tekan bagian hidung bagian depan ini. Lalu sambil menunduk atau ya posisi ke depan lah. Jadi supaya betul-betul kalau dia berhenti ya berhenti, bukan karena darahnya mengalir ke belakang. Ke dalam. Jadi ketong pikir sudah berhenti, padahal dia ke belakang. Nah ini kan istilahnya perdarahannya tetap berjalan berarti. Nah ini justru malah bahaya itu. Kalau mimisan itu sendiri, Pak Dok, itu terjadi karena apa, Pak Dok? Nah, mimisan tuh menarik karena sebenarnya ada banyak sekali faktornya. Betul. Karena memang kan yang namanya mimisan itu terjadi masalah di daerah pembuluh darahnya. Itu baik pembuluh darah yang ada di depan, di daerah hidung di bagian depan ataupun di bagian belakang. Faktornya banyak sekali. Bisa misalnya contoh akibat trauma, misalnya mengalami benturan. Itu bisa mimisan. Yang kedua juga misalnya akibat mengkorek-korek hidung juga bisa. Nah, itu anak kecil sering terjadi tuh mungkin. Atau memang di dalam organ hidungnya sendiri ada kelainan, misalnya sekat hidung yang bengkok dan cukup tajam bengkokannya itu, ketika kita hanya tersentuh sedikit dia bisa berdarah juga karena daging hidungnya terluka lah istilahnya. Itu bisa. Atau penyebab-penyebab lain yang memang mungkin sudah lebih jauh lagi, misalnya contoh memang sudah ada gangguan darahnya sendiri memang sudah mengalami gangguan di sana, jadi mudah untuk pecah pembuluh darah gitu juga bisa. Ada banyak faktor sekali sih Kak untuk sampai kepada mimisan itu sih sebenarnya. Ya, ada juga faktor tumor misalnya, keganasan. Namanya keganasan misalnya di daerah nasofaring, di bagian dinding belakang hidung atau di daerah sinus gitu. Itu salah satu gejalanya ya sering mimisan. Itu juga ada. Jadi makanya sebenarnya kalau bisa sih sebenarnya penyakit-penyakit itu jangan disepelekan, walaupun kayak cuma mimisan juga paling kita kasih masuk tisu sedikit paling dia sudah berhenti. Tapi kalau sudah terlalu sering kejadiannya sebaiknya diperiksa, karena kan kita tidak tahu itu penyebabnya apa. Betul. Pak Dok, bepo anak sering mimisan. Kayaknya nanti beta mesti bawa Pak Dok. Sebaiknya periksa. Praktek hari apa di Mamami nih biar beta bisa menyesuaikan. Sementara kalau di Mamami saya Senin sampai Jumat. Senin sampai Jumat. Jamnya? Itu jamnya jam 9 sampai jam 1 siang. 9 sampai jam 1. Oke, ini kita dari hidung kita pindah ke telinga. Oke. Apakah bawang putih itu, Pak Dok, bisa mengatasi telinga yang gatal atau berengung? Kan orang biasa sumbat yang taruh bawang putih di telinga sini. Kalau bawang putih, kita bicara bawang putih dulu ya. Bawang putih itu kan sebenarnya kadang kenapa orang sering menggunakan atau banyak digunakan sebagai herbal, karena memang dia ada kandungannya di sana yang berfungsi sebagai antioksidan dan anti-inflamasi atau peradangan sebenarnya kan. Nah, kadang orang berpikir bahwa ketika telinga gatal dan akhirnya nyeri, sakit, itu kan ketika dia sudah sakit itu berarti sudah ada peradangan tuh biasanya. Nah itu kadang orang berpikir bahwa fungsi daripada anti peradangan ini bisa dipakai. Jadi kadang mereka langsung menggunakannya itu secara langsung. Kalau kita bilang kayak topikal lah, jadi langsung cairan ataupun bendanya itu langsung ditempelkan di organ itu. Nah itu sebenarnya belum ada pengkajiannya secara ilmiah. Karena memang pengkajian ilmiah penggunaan bawang itu hanya untuk secara konsumsi yang memang diolah dan digunakan secara makan, diminum gitu seperti itu. Jadi memang masuk ke mulut lah maksudnya. Nah kalau misalnya
oleskan langsung ke bagian telinga, itu kan butuh pengkajian ilmiah yang lebih jauh dia, karena konsentrasi daripada bawangnya sendiri kan harus diperiksa berapa persen, karena juga menyesuaikan dengan kulit kita, karena kulit di telinga dengan di tangan itu berbeda dia punya ketebalannya. Makanya kalau orang yang sakit di telinga itu karena mungkin dikorek-korek, itu sakitnya jauh lebih berat ketika dibandingkan misalnya tangan kita mengalami benturan, bengkak. Itu sakitnya mungkin masih bisa kita tahan, tapi kalau sudah di telinga ini hanya karena dikorek saja, kadang orang sampai tidur saya tidak bisa. Makan saja bisa, beta pernah berapa kali tuh. Telinga dengan gigi ini dia hampir astaga, siap. Jadi belum ada penelitiannya lah kajian yang bisa membuktikan bahwa bawang itu, karena memang belum ada istilahnya penggunaan obat kita yang secara resmi memang kandungan bawangnya digunakan untuk pengobatan tersebut. Apalagi kalau telinga berdengung ini betul-betul, waduh, itu juga bukan penyakit sembarangan dan mudah itu sebenarnya. Ya, karena memang telinga berdengung ini kan harus dipastikan berdengung atau berdenging. Dengung-denging lagi beda. Kalau berdengung itu bisa dibilang dia bunyinya nada rendah. Itu ada secara itunya saja ada. Bedakannya ke mana Pak Tuhan? Itu dia. Jadi memang kadang kalau berdengung dan berdenging itu kita sebutnya tinnitus namanya. Tinnitus itu bunyi yang bisa dibilang orang lain tidak dengar tapi kita dengar. Betul. Ada yang merasa kayak bunyinya ada yang ada yang bunyi angin, ada yang macam-macam bunyinya. Nah, kadang itu masalahnya takutnya itu kan ternyata masalahnya itu dari persarafan yang di belakang nih. Nah, kadang kalau kena dia saraf di belakang itu kan penanganannya sudah tidak sama lagi, agak berbeda lah. Gitu. Jadi kalau dibilang apakah ditaruh di depan, masalahnya kan di belakang, jadi sudah tidak cocok gitu. Ngung dengan nging saja membedakan agak repot. Astaga. Terus ada kebiasaan juga yang orang bilang kalau telinga bunyi mungkin orang ada omong atau apa itu berarti. Wah, ini kalau orang omong ini. Iya. Berarti berdenging terus nanti. Iya. Astaga, ini dia periksa lah. Ya. Periksa pakai BPJS, periksa sudah. Karena kita betul-betul harus pastikan kalau dia berdenging itu kira-kira ada masalah tidak di bagian fungsi pendengarannya juga. Jadi memang itu sangat luas. Kita akan melihat dulu bagaimana kondisi liang telinganya, ada masalah atau tidak, gendang telinganya, lalu fungsi pendengarannya seperti apa. Jadi baru bisa kita kira-kira mendiagnosis ini masalahnya dari depan, belakang, atau dari mana? Atau dari tengah keluarga mungkin masalahnya. Itu dia. Tanggal tua. Tanggal tua telinga membunyi, itu memang. Biasanya penurunan pendengaran. Iya. Malas tahu sebegitu persetan. Astaga. Oke, Pak Dok. Next nih, Pak Dok ya. Ini beta agak menyita Pak Dok, waktu agak banyak nih, tidak apa-apa Pak Dok. Siap. Asik. Oke, ini masih seputaran telinga nih, Pak Dok. Oke, apakah membersihkan telinga pakai cotton bud itu diwajibkan, Pak Dok? Berapa hari sekali? Karena kan begitu kita korek itu kan kotor, jadi mungkin memang itu wajib dilakukan atau bagaimana? Jadi sebenarnya kalau secara fungsinya, maksudnya kotoran telinga itu kan memang akan dihasilkan dari tubuh. Ya, jadi memang itu bentuk metabolisme tubuh lah seperti itu. Dan ditambah dengan adanya partikel debu yang masuk, karena kan liang telinga kita terbuka. Sebenarnya dalam tubuh sendiri sudah ada mekanismenya untuk mengeluarkannya. Jadi dengan kita bicara atau melakukan gerakan di daerah rahang pun, itu sebenarnya ada pergerakan di dalam liang telinganya. Jadi sebenarnya tidak kita sadari kotoran telinga itu bisa keluar kok. Bisa keluar sendiri. Betul. Cuman memang ada beberapa kondisi di mana misalnya contoh paparan debu yang berlebih itu membuat kita jadinya kotoran itu lebih banyak dihasilkan, jadi sulit untuk keluar. Atau misalnya mungkin
terlalu apa ya, kita juga terlalu banyak aktivitas yang memang beberapa orang tertentu akhirnya sekresi daripada cairan di dalam minyaknya itu lebih tinggi, jadi menyerap debu itu lebih banyak, jadi dia juga lebih banyak. Makanya kotoran itu ada yang bentukannya kering, ada yang bentukannya agak encer-encer begitu, kayak apa ya, kayak gel-gel begitu. Kan beda-beda tuh kotoran telinga orang. Gel enak. Nah itu dia. Nah masalahnya kadang yang kita tidak sadari bahwa ketika kita menggunakan cotton bud, itu kotoran itu bukannya dikeluarkan, ternyata malah kotoran itu didorong terus ke dalam. Iya, karena kan kita dari luar ke dalam jadi... dan kita tidak bisa lihat kira-kira posisinya sudah bagaimana. Jadi kadang yang penting kita korek saja. Nah kadang kan sensasi mengorek ini juga enak. Wih, bukan lain luar biasa, makanya orang ketagihan. Betul. Ketagihan. Emang kalau korek-korek itu enak. Itu dia. Makanya karena dikorek-korek itu malah kotorannya menumpuk ke dalam. Nah itu yang akhirnya nanti kotoran semakin banyak, dia semakin keras. Di situ baru mulai akan menyebabkan gejala, yaitu misalnya kadang telinga rasa gatal, telinga kayak rasa tertutup, telinga terasa tidak nyaman. Kadang kalau gatal tuh pasti langsung pilihan pertama cotton bud. Kadang masih baik itu cotton bud. Beberapa cerita dari orang-orang itu mereka pakainya kunci. Oh iya. Ya, bulu ayam. Betul. Nah ini yang agak berat, karena cotton bud saja kalau kita koreknya tidak pas atau ya memang kita agak berlebihan mengkoreknya, itu saja sudah bisa menyebabkan liang telinganya itu bengkak. Betul. Kulitnya itu bengkak dia. Betul. Nah apalagi kalau misalnya kita pakai kunci, lalu dia punya korek ini sampai orang bilang foil, nah itu dia memang akan pasti bengkak, sudah pasti akan sakit sudah itu. Kunci ini besi Pak, tapi kita orang kan macam-macam. Ada yang pakai korek api, korek api ya. Iya. Itu ada yang pakai itu. Bahkan kadang juga ada yang pakai jarum lagi, saya juga bilang. Mungkin memang mau latihan debus juga kan. Sampai di telinga tuh besi. Astaga, parah. Jadi itu tidak wajib dilakukan sebenarnya, Dok. Yang wajib dilakukan adalah memeriksakan kebersihan telinga. Itu kurang lebihnya memang bisa 4-6 bulan sekali. Sama seperti gigi ya sebenarnya. Cuman untuk pembersihan sendiri itu sebenarnya kita tidak menganjurkan dengan penggunaan cotton bud untuk membersihkan hingga dalam. Jadi sebenarnya kalaupun sehabis mandi mungkin agak lembab, kita bisa menggunakan tisu atau kain, itu pun kita bersihkan hanya di bagian luarnya saja. Jangan gitu, sampai supaya tidak basah dia punya luar, karena kan kadang juga tidak nyaman. Betul. Iya. Terus apa tuh Pak Dok? Ada satu lagi yang kayak kertas kah apa itu di sini tuh, terus dibakar ujungnya tuh. Ear candle itu ya. Itu ear candle itu sebenarnya bagaimana ya, kalau saya bilang kami sendiri juga sebenarnya tidak menyarankan penggunaan itu, karena secara mengeluarkannya pun itu kan namanya dibakar ya. Iya. Nah, kita kan risiko kebakaran lagi nanti. Dari mau kasih keluar kotoran jadi tapi kebakaran. Tapi beta heran nih Pak Dok, dia punya praktik tuh seperti apa? Kok bakar di atas terus kotoran naik sendiri, itu kan juga agak lain. Memang itu agak unik dia punya cara. Betul. Memang itu dia punya cara agak unik, tapi sebenarnya daripada berbahaya dengan menggunakan bakar-bakar seperti itu, kenapa tidak yang lebih pasti saja, misalnya kita kasih keluar kotorannya dengan kita semprot dia punya telinga supaya kotorannya keluar. Pastinya ke dokter saja yang bisa. Betul, itu dia. Jadi, dokter bilang semprot, orang semprot sendiri di rumah nanti. Itu juga kan berbahaya ya sebenarnya, karena ada beberapa kondisi di mana kayak contoh, jangankan semprot lah, kita bilang kondisi berenang. Iya. Beberapa orang itu malah kotoran telinganya itu jadi semakin jadi telinganya dia rasa semakin tertutup karena kotorannya pun semakin mengembang, orang bilang. Betul. Kesannya seperti itu. Nah itu memang ada beberapa kondisi tertentu kita juga tidak bisa hanya semprot saja.
Jadi memang ternyata harus dilembekkan dulu. Itu ada prosesnya. Jadi sebenarnya mengeluarkan kotoran telinga itu tidak semudah yang dipikirkan. Gitu. Karena kalau tidak malah jadinya mencederai telinga. Gitu. Dan efeknya bisa lebih parah daripada itu. Betul. Ya, Dok. Oke. Siapa, Dok? Next nih. Ini kita pindah ke masalah bersin, Pak Dok. Ya. Ada kepercayaan di tengah masyarakat yang mengatakan bahwa kalau seseorang bersin itu, Pak Dok, itu pertanda akan terjadi sesuatu. Terjadi sesuatu. Kadang sampai parahnya, Pak Dok. Ini betul terjadi dan di Manggarai. Kalau orang Manggarai yang nonton pasti orang tahu. Wah, ini apa nih? Ya, ini ketika ada tamu nih ke rumah terus pamit pulang. Begitu sudah bangun dan mau menuju ke kendaraan atau mau jalan, begitu tuan rumah bersin, berarti lu tidak boleh pulang. Lu pasti harus tunggu 5-10 menit dulu baru lu jalan. Karena menurut kepercayaan mereka itu akan pertanda sesuatu ya, dan umumnya sial. Lu akan sial di jalan. Ini bagaimana nih, Pak Dok? Nah, itu dia. Kalau itu kan dari segi kacamata budaya berarti ya. Betul. Kebiasaan kita, adat istiadat. Ya. Cuman kalau dari segi medisnya itu bahwa sebenarnya kalau bersin itu ya sebuah respon dari tubuh ketika memang istilahnya mediator kimia ataupun adalah cairan kimia yang di dalam tubuh kita itu sedang diproduksi dan memang fungsinya baik. Nah, itu bisa terjadi akibat adanya paparan-paparan dari luar. Paparan ini bisa berupa alergen, yaitu yang tadi saya bilang. Misalnya contoh debu-debuan, atau misalnya contoh kayak yang bulu-bulu binatang gitu ya, atau bulu misalnya kayak karpet seperti itu. Karpet. Itu bisa menyebabkan tersebut. Atau misalnya ada beberapa orang tertentu yang ternyata ketika mencium yang terlalu tajam misalnya kayak lagi masak itu dia bersin. Nah, itu memang sebenarnya menandakan bahwa ada paparan yang cukup tinggi yang berasal dari baik itu bentukannya bau ataupun partikel-partikel tertentu seperti debu ataupun bulu hewan seperti itu. Jadi sebenarnya itu malah bagus sih. Itu reaksi tubuh yang baik sebenarnya. Menandakan bahwa memang ya bekerja dengan baik kita punya tubuh gitu. Cuman memang bedanya kan ada orang yang ternyata lebih sensitif kali ya. Jadi juga, betul. Kita bilang dia itu alergian orangnya. Nah, itu yang memang agak sulit itu Kak kalau kasusnya seperti itu, karena memang kalau orang-orang yang alergian itu karena kan alergi ini bisa dari bakat dari keluarga juga bisa atau memang jadi memang itu harus diperiksa sebenarnya kita alergi apa saja, jadi betul-betul bisa dihindari. Karena kalau dipakaikan obat pun, dikasih obat pun kadang belum tentu dia ya paling keluhannya berkurang saja, tapi bukan berarti itu menyembuhkan dia dari hal yang menyebabkan dia jadi bersin-bersin seperti itu. Gitu. Siap. Oke, Pak Dok. Jadi kalau misalnya nanti yang misalnya setiap mencium bau tajam bersin, dia normal. Karena ada yang bilang juga kan katanya kalau kita bersin berarti ada yang ngomong kita. Itulah. Berarti kalau banyak yang ngomong dia bersin terus. Dia bersin satu hari antero. Wah, itu dia. Kalau orang ngomong dia tidur bersin. Aduh, tidak tidur jadinya, Kak. Tidur bersin tambah ngorok lagi. Aduh, berat sudah itu berat. Oke. Pak Dok, next nih Pak Dok. Habis. Next tapi ternyata habis. Dia contekan salah. Ini sudah contek salah lagi. Jadi mitos atau faktanya itu untuk kali ini masih banyak sekali. Mungkin kalau ada mitos-mitos atau kepercayaan atau kebiasaan bapak mama saudara yang nonton di rumah
masih ada yang lain itu mungkin komen saja biar Setuju. kalau dokternya free beta bisa ajak dokter potong gas lagi Pak Dok. Siap. Pokoknya gas yang rem. Gas dan rem. Oke Pak Dok. Dokter ini kan di rumah sakit Mamami ini. Tapi kan dulu kan rumah sakit Mamami itu kan yang beta tahu dulu itu kan RSIA Mamami, RS Rumah Sakit Ibu dan Anak Mamami. Tapi kok sejak kapan nih sudah ada THT dan lain sebagainya? Beta lihat sudah peralatan di sana juga ini bukan sudah untuk ibu dan anak lagi nih. Jadi memang kalau untuk rumah sakit Mamami sendiri ya, rumah sakit ini sendiri sebenarnya awalnya itu bukan dari RSIA lagi, dari klinik. Dari klinik Di tempat yang itu juga. Di tempat itu juga. Okay. Cuman memang dulu ukurannya tidak seperti itu, lebih kecil. Ya, dulu kan di sebelah atas saja. Di sebelah saja ya. Betul, jadi memang awalnya kita dari klinik, lalu sekitar 1-2 tahun kemudian itu berkembang menjadi rumah sakit ibu dan anak karena memang ada regulasi tertentu yang memang membuat kita harus berkembang. Dan akhirnya kita lanjutkan lagi dari rumah sakit ibu dan anak itu sekitar 2 tahun berikutnya itu kita sudah naik ke rumah sakit umum sebenarnya. Cuman memang karena kita lebih dikenalnya sebagai rumah sakit ibu dan anak, mungkin kadang sampai sekarang pun orang masih berpikir ya itu rumah sakit ibu dan anak, padahal sebenarnya sudah rumah sakit umum. Karena kita sudah sudah lumayan ada beberapa spesialis yang ada di rumah sakit. Apa saja itu Pak Dok biar teman-teman tahu. Untuk di rumah sakit umum Mamami sendiri, kita sudah ada spesialis penyakit dalam, ada spesialis anak, ada spesialis obgyn atau kandungan, bidanan. Nah itu ada juga spesialis anestesi, spesialis radiologi, ada spesialis bedah, ada spesialis urologi yang mungkin ada mengalami masalah di bagian saluran kencing dan ginjal, itu bisa ke urologi. Atau ada juga kita ya spesialis THT sendiri. Ya. Saya sendiri. Bapak sendiri ya. Dan juga kita untuk giginya juga bisa dibilang kita miliki dokter spesialis gigi yang termasuk yang paling lengkap mungkin ya di Kupang ini sebenarnya. Karena kita untuk spesialis giginya sudah hampir semuanya sudah ada. Ya. Lihat peralatan kita masuk itu sudah lama sih tidak ke Mamami, kemarin ke sana tuh perubahan besar sekali nih. Jadi mungkin Bapak saudara yang mau bertemu dengan Bapak dokter yang tampan satu ini bisa langsung ke Mamami hari Senin sampai Jumat supaya sambil periksa sambil ngobrol dengan Pak Dok. Dan itu masih setuju lah ya. Tapi jangan nona-nona. Nona-nona bahaya nih kalau sakit bahaya. Boleh. Ya kalau memang sakit kan memang harus datang ya. Tapi kalau dia mau kan bisa juga. Oke, siap Pak Dok. Terima kasih banyak Pak Dok sudah mau diajak Pasiar Oto. Ini mohon maaf kalau beta sudah ganggu waktu istirahat nih sebenarnya, waktu dengan keluarga nih sebenarnya. Aman, pokoknya yang penting masyarakat tahu dulu dokter THT itu ternyata bahwa yang bisa diperiksa oleh dokter THT itu apa saja. Karena memang betul-betul kita sempat melakukan beberapa kali baksos, itu memang kita lihat ternyata bahwa banyak orang yang belum tahu dokter THT itu apa. Jadi ya memang kita harus banyak melakukan edukasi juga dan penyuluhan ke masyarakat ya biar masyarakat lebih mengenal juga sih. Betul untuk kebaikan masyarakat juga Pak Dok. Betul. Oke, siap Pak Dok. Sukses terus ke depan. Terima kasih banyak Kak. Sukses terus juga. Hormat diberi. Jangan pernah bosan Pasiar Oto. Nanti kita gas lagi. Bapak Mama bersaudara di rumah juga kami berdua dari tempat ini. Mohon maaf kalau ada salah kata atau yang kurang-kurang dari kami berdua, tidak ada maksud apa-apa. Ini murni sharing lah tentang masalah kesehatan. Kalau ada yang kurang mohon dimaafkan.
Dan kalau itu tadi, kalau ada yang hal yang mungkin mau dibahas, itu silahkan komen saja di bawah. Mungkin nanti kita bisa langsung tanyakan ke Pak Dok Michael atau langsung ke Mama lah, biar langsung tanya langsung ke Pak Dokter. Oke, sampai ketemu di video berikutnya. Bye.